Уӕ хорз, ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Кокойты Анжела, ӕмӕ базонгӕут абон республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн Ленингоры районы уыд уӕрӕх кусӕгон программӕ. Президент цымыдисдзинад равдыста, ныридӕгӕн районы арӕзт цы объекттӕ цӕуы ӕмӕ ма дзы эксплуатацимӕ кӕцытӕ радтой, уыдоны уавӕрмӕ. Райста адӕмы куырдиӕттӕ ӕмӕ дзуаппытӕ радта проблемон фарстытӕн. Йӕ балцы тыххӕй Чысангоммӕ бӕстондӕрӕй нӕ репортажы. Ленингоры районмӕ инспекцион балцы рӕстӕджы ма президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта цалцӕггонд футболон фӕзуат Ленингоры поселочы культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы. Уым ныхас кодта ӕрыгон спортсментимӕ. Ага, Хотят забить? Очень, очень. Нравится. Условия есть, да, слава богу. Балцы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрбаиу сывӕллӕтты хъазтмӕ. Чи уӕзуны сабитӕ? Давай. Давай, Михаил. Ног футболӕй хъазӕн фӕзуат у 600 квадратон метры. Ис ыл нырыккон синтетикон уӕлцъар, ӕнцоныл у тренировкӕтӕ ӕмӕ ерыстӕ уадзын. Уый фӕстӕ та Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзар. Президент ныхас кодта ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ уагдоны директоримӕ. Йӕ балцы рӕстӕджы уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд сывӕллӕтты царды уавӕртӕм, стӕй медицинон ӕххуыс ӕмӕ хӕлцадон продукттӕм. Очень чисто. Спасибо. Вот это о многом говорит, поэтому спасибо вам. Президент Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта Ленингоры районы спортивон скъола. Президентӕн радзырдтой, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Планмӕ гӕсгӕ ивд фесты астӕрдтӕ ӕмӕ систы ахорӕн куыстытӕ. Ныридӕгӕн цӕуы хъармгӕнӕн системӕйы монтажмӕ, хъуамӕ фӕуа иннӕ къуырийы кӕронмӕ. Спортивон скъоламӕ цӕуы 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Цъинагорский регион Хорошо. Уымӕ хъуыды. Уым чызджытӕ дӕр ис, лӕппутӕ дӕр. Уымӕ иудӕр нӕхи фидӕнмӕ кӕронмӕ тавы валиадын тынг фидӕн. Сух дӕр уымӕ. Сывӕллӕттӕ дӕр. Хъорм дӕр. Мӕ главный хъорм. Кӕронмӕ ма куыст цӕуы Чысаны доны былтӕ сфидар кӕныныл дӕр, аразынц сӕ Габионтӕй. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта уый дӕр. Они вручную собраны, эти габионы. Президент ма бабӕрӕг кодта ног фистӕгӕйцӕуӕн хид, уый район иу кӕны Куртайы хъӕуимӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ацы ахсджиаг инфраструктурон проекты тыххӕй. Республикӕйы разамынды ӕххуысӕй арӕзт хид зынгӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн Куртайы хъӕу ӕмӕ районы центры хсӕн бастдзинад. Мамӕ садзӕгурӕ дӕр ӕрхӕццӕ сты. Ацы ус загъта, хъуамӕ дам бузныг зӕгъон нӕ президентӕн, нӕ администрацийы хицауӕн, ахуызӕн диссаг, дам, фӕбусты рӕстӕджы дӕр нӕ хид уыди. Ой, диссаджы хид у, ӕмӕ, дам, нӕ фӕнды, мӕ, дам, нын бузныг зӕгъой. Хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент лӕмбынӕгӕй байхъуыста сӕ проблемон фарстытӕм. Уыдон уыдысты алыхуызон. Гаглойты Алан ныфс бавӕрдта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕппӕт размӕгонд фарстытӕ дӕр кӕй ӕрцӕудзысты лӕмбынӕг ахуыргонд ӕмӕ гӕнӕн куыд ис, афтӕ скъуыддзаггонд. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Абон Цхинвалы фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Гӕбӕраты Вадимӕн. Уый знаджы къухӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы йе фсӕддон службӕ ӕххӕстгӕнгӕ. Зианмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан хицауады бӕрнон кусджытимӕ. Вадимы йӕ цыбыр цардмӕ нӕкӕсгӕ бахъуыды кодтой ӕфсармджын ӕмӕ хъӕбатыр адӕймагӕй. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддоны йӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Ирыстоны аккаг хъӕбул, хъӕбатыр хӕстон, ӕцӕг патриот Гӕбӕраты Вадимӕн. Уый йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ знаджы къухӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ирыстоны ӕдзард хъӕбулы йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йе ввахс хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ. Фыдохы митинджы хайад райстой республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Бирӕ хорз ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ загъдӕуыд Гӕбӕраты Вадимӕй, фӕлӕ уӕлдай хатт банысан кодтой, кӕй уыд ӕфсӕрмдзӕстыг ӕмӕ хистӕртӕн лӕггадгӕнӕг. Ацы хъӕбул ирон адӕм фӕзурынц бынтон хорз хъӕбул чи раса, уымӕй къухылтухгӕ адӕймаг. Мӕ сӕстыты раз схъомыл и. Науӕд сыппӕрӕм азы гуырд, мах сур сывӕллон уӕлӕ сы у. Ӕмӕ хӕусы сыбыр рӕстӕджы, хӕусы чыбыр сӕрды йӕхи ахӕмӕй равдыста. Мамӕн абон йӕ хъӕлӕс ферох и, сыхуызӕн хъӕлӕс уагын и, уый. Ӕнцон нӕм ныхас кӕны. Тынг зын у. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мах нӕ кӕстӕртӕн, сӕ лӕггадӕн, сӕ патриотикон лӕгдзинадӕн хъуамӕ аргъ кӕнын зонӕм. Бирӕ ис дзурӕн Вадимы тыххӕй. Ардыгӕй изӕрмӕ дӕр нӕ фӕуджын ӕнӕз ныхас. Фӕлӕ уе ппӕты хорзӕх дӕр Хуыцау фехъусӕд. Уыцы фыдӕх фыдбылыз ныммарӕд. Гӕбӕраты Вадим каст фӕци фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Ахуыры рӕстӕджы йӕ фӕлмӕн удыгъӕдӕй балхӕдта йе мкъласонты зӕрдӕтӕ. Ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕй уӕлдай уарзт кодтой. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ разы сӕвӕрдта хӕс уӕлдӕр ахуырад райсыны тыххӕй ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухты ӕнтыстджынӕй бафтыд. Кусынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрадмӕ ӕмӕ уым дӕр нымад уыд, куыд цӕттӕ ӕфсӕддон, афтӕ. Сӕрмагонд хӕстон операци куы райдыдта, уӕд Вадим равзӕрста райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны фӕндаг ӕмӕ слӕууыд батальон Аланийы бархионтӕм рӕнхъ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ Вадим йӕхи равдыста хъӕбатыр хӕстонӕй. Йе мбӕлттӕн уыд ныфс ӕмӕ разӕнгардгӕнӕг. Йӕ хъӕбатырдзинад ӕвдыста алыхуызон хӕстон уавӕрты. Фӕцӕф цалдӕр хатт, фӕлӕ уӕддӕр тырныдта йӕ хӕстон ӕмбӕлтты цурмӕ, хӕсты быдырмӕ. Йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады тыххӕй цалдӕр хатты хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕй дӕр. Нӕ фидар хъӕбатыртӕ кодта Бӕргӕ фед хистӕртӕ фед нӕ командир афтӕ куы дзырдтой, гыццыл хӕрд ныхас. Науӕд йохӕм хӕст, кӕсы йӕ рон сывӕрдтой, фӕзагътой, мӕ бон нӕу, лӕсӕн, нӕ мын гӕнӕн. Науӕд ахӕм хъуыддаг кӕсы мӕ йӕ ныфс нӕ бахастай. Мӕ насы мӕгуыр намонд хабары фӕндагыл дӕр йӕхӕдӕг балӕууыдис. Мӕ загъта, зӕй мӕхимӕ исын мӕ саразын. Мӕ хъӕбатырӕй ирон фидардзинад, ирон ӕгъдаудзинад бирӕ лӕппуты бӕсты йӕ уд радта. Вадим йӕ фӕстаг хӕстон хӕслӕвӕрд сӕххӕст кодта Запорожьейы. Ӕхсарджын хӕстон, йӕ адӕмӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕн ӕнувыд хъӕбул Гӕбӕраты Вадимы ном йӕ бинонты ӕмӕ ӕмбӕстӕгты зӕрдӕты баззайдзӕн ӕнустӕм. Афӕрын кӕнын нӕ горды номӕй абон чидӕриддӕр баст басмӕг лӕгты йӕ зӕрдинад сидзиркӕн. Кӕд искӕмӕн бадджын ис рӕстудӕй, нӕмастӕй нӕ сӕмбӕлын. Кӕд йӕ хӕзорын чырис, уӕд ӕй Сомӕ курӕг кувӕгдӕнмӕ Ирыстонӕн ӕргъадсы фау. Нӕ бындур, нӕ фидар лӕппутӕ сомӕ. Ӕз курӕг стӕм. Стыр бузныг. Ахӕм мадмӕ фидӕн кӕсы схъомыл кодтой фыдӕлталджын хъӕбул, хъӕбатыр хъӕбул. Мӕ сӕрмӕ разы кусӕнӕн зонынӕг. Фӕлӕ Хуыцауы фӕндон вӕййы. Хуыцауы тыххӕй. Вадим Рустов ис. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Гӕбӕраты Вадим йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Йе сгуыхтдзинад ссис Райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕцӕг лӕггады нысан ӕмӕ ирон адӕмы хъӕбатырдзинады ӕвдисӕн. Вадимыл цыд 30 азы. Баззад ын дыууӕ сидзӕр хъӕбулы. Тренеры профессионалон боны цытӕн нӕ республикӕйы скад кодтой ацы дӕсныйад чи равзӕрста, уыцы гоймӕгтӕн. Къорд тренеры сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты номӕй райстой хорзӕхтӕ. Уый та у радон стимул ӕмӕ хорз лӕвар сӕ фыдӕбоны тыххӕй, банысан ӕрцыд цытджын ӕмбырды. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена бӕстондӕрӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гасситы Сослан тренерты профессионалон бӕрӕгбон банысан кӕныны цытӕн президент Гаглойты Аланы ӕмӕ сӕ куыстуаты номӕй схорзӕхджын кодта къорд тренеры фӕсивӕдимӕ сӕ хорз куысты тыххӕй. Гасситы Сослан банысан кодта, ацы къабазы кусджытӕн сӕ куыст ӕнцон кӕй нӕу, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй хорз спортсмен схъомыл кӕной, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ фыдӕбон. Фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгы Гаглойты Аланы номӕй, мӕхи номӕй дӕр. Мӕн мӕ зӕрдӕ фыццаджыдӕр зӕгъы ӕнӕниздзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тренеры куыст ӕнцон нӕу. Кӕстӕртимӕ кусын зын у. Кӕстӕр ӕрбасӕбис видеоладзы йӕ фыдӕбон кӕныс, дӕ хъару, дӕ тыхтӕ, дӕ ӕнӕниздзинад, дӕ рӕстӕг иууылдӕр кӕстӕрӕн снывонд кодтай мӕ афтӕ дӕр вӕййы фӕстӕ кӕстӕр дунейон ерыстӕй майданимӕ дӕр рыздӕхын байда. Уӕддӕр куыддӕр хорз ахаст ӕмӕ скаст иуылдӕр спортсменырдӕм, ӕндӕр тренер куыддӕр абоны азы байдан видеорӕччытӕн бынтон раст нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр хорзӕхтӕ бацӕттӕ кодтам, хорзӕхтӕ дӕттын дӕр у куыстӕн йӕ кӕцыдӕр хай. Кады ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты 30 тренерӕй фылдӕр. Алы хуызы спорты тренертӕ бирӕ азты дӕргъы кӕй кусынц, цӕмӕй республикӕйы спорт размӕ цӕуа, фӕсивӕд цайдагъ кӕной спортыл, уа сын стыр ӕнтыстытӕ. Нӕ кӕстӕртӕ та сты нӕ сомбон, загъта Гасситы Сослан. Нӕ кӕстӕртӕ сты нӕ сомбон. Нӕ тренертӕ иууылдӕр кӕстӕртимӕ кусгӕ кусынц Ирыстоны рухс сомбонад. Ӕмӕ стыр бузныг фыдӕбоны тыххӕй. Спорт адӕймаджы йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ кӕны тыхджын ӕмӕ ныфсджындӕр. Тренер фыццаджыдӕр у психолог, хъомылгӕнӕг, ахуыргӕнӕг ӕмӕ хистӕр ӕмгар. Уыдон фӕрцы фӕсивӕд схизынц спорты бӕрзонд къӕпхӕнмӕ. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Чувашийы ӕмбуарӕй хӕстӕй сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ рамбылдтой не спортсментӕ. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи равдыстой хорз цӕттӕ ӕмӕ радон уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты нӕ бӕстӕмӕ. Ерыстӕ куыд ацыдысты ӕмӕ дзы цавӕр фӕлтӕрддзинад райстой, уый тыххӕй спортсментӕ радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарьяйӕн. Харкин Максим, включено техническое время. Чувашийы уагъд цыдысты ӕфсӕддон аивӕдты ӕппӕт дунейон хъӕзтытӕ ӕмбархӕстӕй. Ерысты нӕ республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕдтой спортсментӕ иууылдӕр цӕттӕдӕртӕ. Хуссарирыстойнаг командӕ равдыста бӕрзонд цӕттӕдзинад. Бирӕ бӕстӕты минӕвӕртты хсӕн сын бантыст хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрхастой цалдӕр сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майданы. Первенство мира Vadiste spornima mitta falama. Vattarma тренерта офтазаг бацӕттӕ кодтой мӕ рамбылдтон. Стӕй финалмӕ куы ахызтӕн, ахӕм соперникы фӕстӕмӕ финалы ӕнцондӕр уыдис кӕнын. Мӕ бацахстон фыццаг бынат. Раппӕлинаг у спортсментӕ ацы ерыстӕм бирӕ рӕстӕг чи цӕттӕ кодта, уыцы тренерты куыст дӕр. Бӕрзонд цӕттӕдзинад, дисциплинӕ ӕмӕ фӕразондзинады фӕрцы спортсментӕн сӕ къухы бафтыд хорз ӕнтыстытӕ. სხადბონ ქუთუნ первенство мирама, первенство мира შედიჭება ქსართე ما عندك بشخص ارتكاك بنات دوا خان غملتون يمخل فملتا ما استيزا تقدين وجيب خان غملتون ارتكاك بنات الكو خلكوتون ما غملتون ودو شوشي بريومي Шамай дунейы первенствома бохон вита хавсе российский турнир бошахстун деккаг бынат. Ма мен же бира ошибка таадис ма радетта тал бокостум ма бохоттан дунейы первенствома ма дунейы первенство коттун артахала артахалдар явно рамбылттун ма стан чемпион. Нӕ тренертӕн нӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг ахӕм ахсджиаг ерыстӕм нӕ кӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ уӕлахизаутӕй кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй нӕ тренертӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Карз спортивон тохты рӕстӕджы фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Ахӕм ерыстӕ нӕ спортсментӕн фадат дӕттынц хорз фӕлтӕрддзинад райсынӕн ӕмӕ сын бабӕздзӕн сӕ дарддӕры спортивон архайды. Я дрался в весовой категории 45 килограмм, 12-13 лет. Самый первый бой был самый трудный, второй полегче. В финал я уже вышел, ма победил. Это не первые мои соревнования, я участвовал в многих других соревнованиях. Каждое соревнование – это бесценный опыт для меня. Нама рамбылдтон отборочный Анапа стей бахауттан первенство мира მაჯ რამბელტუნ ველის მენერთა ხელე სამი ზენჯოდი ფინალე ფეჩაკ ხელ რამბელტუნ ნაკაუტაი სოპერნიკო დითახჯემ ფალატა რამბელტუნ შატან კუტი ჯა ხალ ბუნდუა ტრენიროვკა მა ვიფარშ რამბელტუნ. Банысан кӕнын хъӕуы алы фембӕлд дӕр у размӕ къахдзӕф саразынӕн, сӕ тыхтӕ бавзарынӕн, ногдзинӕдтӕ базонынӕн ӕмӕ хуыздӕр суӕвынӕн. Гуриты Дарья, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ у, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Къуайсайы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы 4. Знауыры районы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы 6. Сымах кастысут информацион рауагъд абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ народон фембӕлдмӕ эфиры.